de, Diphupar Police Station thana te jai ase. So, etia. Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase, aro notun video ekta te welcome back kuri ase. Moi laga supporters, moi ke support kura khan 1,68,000 plus ase. Etu khan laga support dikhi na moi bishi mon dangor ekta aro khushi ekta etu loi kena ahi ase. Kuntu incident date 10 Mother's Day laga din te happen hoise. Bishi manu para dikhi kena ase aro etu dikhi kena moi ke bishi support kura etu para moi bishi mon dangor hoina aji etu aro bi loi kena ahi ase. Aro bishi moi laga viewers khan moi nimite chinta kuri kena support kuri kena mon dukh kuria khan para kineka step loi ase oh na bhabna kuri thakibo pare. Nohole FIR khan di ase nai, nohole chor manu dhurise na nai, na kina kina hoise etu khan bishi janibole mon janai thakibo pare. To moi bi joldi update dibole mon thaka hoile bi ghor te manu aha narukhe, call aha narukhe, ena hoina moi video banabole bi napare. Etia bi rati 10 baji hobole ase. Eneka te moi video banai ase. Banabo lage moi la viewers khan, moi la family members khan, moi ke support kura khan, aro bishi manu para FIR kuribi, eneka investigate kuribi, alag alag bishi eneka moi ke idea dise. Etu karne aro kunba para toh maaf kuri dibi eneka khan bi bishi dise. Etu para moi etu la opor te kobole mon ase. Date 10 te maiki bacha khan moikhan sob bi church te jai kena Mother's Day mani kena thaki kena return aha time te yate dorja bi bon kurina rakhe laga, almirah khan sob lock kurina rakhe laga, etu khan sob bhangai di kena church laga poisa, moi laga saman aro moi jun laga poisa olop thaka etu khan sob eneka khali kurina loi jaise aro moi la documents khan sob loi jaise. To moi etu iman details nakobo, eneka loi jaise. Etu para moi video ekta bi hali dise, eneka ase, awareness dise. Bishi manu aro by chance para moi la card paise, kun kun para paise koile bi return moi ke dibi, moi laga ase de koina eneka thala time te bishi manu etu video share kurise, etu lakhs opor te jaise manu para. Aro video share kura bi Facebook te, YouTube te bishi manu para share kurise, bishi manu status te dalise. Etu para moi etia toh bishi mon dangor ki ase koile toh moi saman hara bi etia moi pahuri jai kena church laga poisa hara bi moi bishi mon dukh ekta thakise hoile bi apuni khan laga support dikhi na moi la mon dangor ekta. Ye ekta bishi important update ekta eneka di ase. Date 12 Tuesday din te ami khan brother ekjon laga purse haraise koi ase. Etu Tangan te na, etu Tangan Lane 3 ATM booth tate gusi kena tai tate thaka time te tai laga purse harai jaise. Tate tai laga khali tai ekla nohoile tai la friend laga card bi thakise koi ase. Kile koile tai la account problems thaka para tai la friend la card dhuri thaka etu bi harai jaise koina tai bishi mon dukh para moi ke call kurina ekbar etu paise koile toh update kuri dibi na koi ase. Mane, etu laga ekbar update kuri dibi, kunba paise koile return dibole koi kena etu koi di ase. Jide, naam toh koile ATN Aton Konyak thakibo, moi koi dibo, aro ID card thakibo, aro Aadhaar card, PAN card, aro ATM card, aro ekta toh koile NPS card, mane etu New Pension Service laga card eneka ase koise. Etu karne morom para kun para paise koile toh naphelai dibi, aro mistake para bi paise koile toh etu contact number di ase, tate contact kurina morom para malik ke eneka return dile Isor para apuna ke bishi bless kuribo, aro morom para video share kuri dibi, eneka kunba pai kena kineka bi nakora la bi thakibo pare na, number khan nathakise koile na, najani kena eneka thakibo, etu para morom para etu bi apuna ke request kuri ase. Aro kile especially etu video te moi laga maiki aro bacha khan kile eman mon dukh kuri ase koile, takhan laga life te eneka la ekbar bi happen kuri sa nai. Aro eneka dikhia nai. Etu para takhan laga mon te bikha laga aro bacha khan laga mon te bikha ki para takhan laga life te bi first time eneka dikha para maiki bi bacha khan bi takhan bi na thaka thaka bi najane eneka ekta bishi kandia laga emotional na eneka takhan bi eneka ekta hoi jaise de. Etu para apuna opor te etu bi koi di ase. Aro maiki moi jun mon dukh kura toh ki ase koile toh church laga poisa hoi, kunba karne toh bishi chutu ekta hobo pare. 30,000 plus na, etu toh koile chutu hobo pare. Hoile bi moikhan laga church laga condition hisab te koile toh moina te 1-2 hajar jama kuribole tak bi bishi tan laga ase. Hoile bi etu 30,000 plus etu toh koile moikhan chokha ekta banabole karne eneka rakhi kena thaka la ekta ase. Aru kunba para account te rakhibo lage ajikali toh na, moi ke kunba phone kurina bi eneka bi koise. Yes, moi bishi khushi pai, etu bhal ase. Hoile bi moikhan church chutu ase, etu khan bi facilities bi kuribole napare. Aru koa nishina etia cholabo naki, kali cholabo naki koina eneka rakhia laga ekta hoa para etu cholabole napare na, account khan banabole napare na thaka laga ekta thakise. To eneka time eneka loi lise, hoile bi moi biswas ase apuni khan para eman support kuri ase, prayer aro Alag alag para etu khan karne apni khan ke thanks etu koi di ase. Moi etu laga details video moi alag te hali dibo, alag banabo. Hoile bi itya toh koile etu chor manu karne moi kinika moi la mon te ki bhabna aru maiki moi jun para bi ki decision loise etu kobole mon jai ase. Toh maiki moi jun para bi kiman jun moi la ghor te pratna te aise, takhan ke etu hi koise ki, oi, hoile bi maiki moi jun para laga mon te aru moi laga mon te etu din para hi moi decision loise ki moi chor manu ke eku nakuribo. Aru investigate bi nakuribo. Aru FIR bi nakuribo na moi la mon eninka ahi ase. Aru bishi manu para bhabna kore kile FIR kura nai. Chor manu eninka bishi bishi hoi jai. Hoi, dunia la bhabna te etu khan bishi ase hoile bi moikhan Isor laga footprint te follow kura ekta hoise koile toh moi laga mon te etu hi touch kore ki chor kura toh koile tai jani kena mane Isor la morom buji kena kura nohoi. Tai Isor la morom nabuji aru Isor laga kotha ki ase najana karne tai etu chor kuri ase. Aru tai laga life karne he moi morom lagi jai ase. Kile koile tai Isor ke thik thuria toh koile labh toh etu thakise. Saman toh church laga moi laga haraise hoile bi moi toh tai karne he bishi morom ekta lage. Kile koile tai Isor la morom najani kena thaka time te tai laga life by chance para kunba para tai ke mari dise. Nohoile tai laga life jai jabole tai salvation napabo na. Etu para moi la mon te bishi ekta aru Bible te bi likhi na ase ki Romans 12:19 te bi, revenge loa toh koile Isor la kam ase, Isor la hath te rakhi dibi, eninka laga ekta ase. To as a Christian manu ekta ase, moikhan follow kurise koile toh last tak follow kuribo karne moi la mon te etu bishi aise etu para maiki moi jun para bi eku nohoi etu chor manu na bisaribole bi nadibo aru chor manu bisari kena pai kena jail te halile bi moi dikhi kena aha khan toh koile huni kena aha khan toh koile kiman marile bi badli noha laga toh dikhi ase. Kile hoile Isor para takhan la mon te nachua tak toh koile manu badli hobole napara la dikhi ase. Etu para thuri kena nohoile bisari kena mari kena ki ki kurile bi kunba dawai kha manu para chor kuri thakile bi nohoile alag manu para chor kuri thakile bi takhan la mon te Isor para nachua tak manu para kiman marile bi change kuribole napara la dikhi. Kile manu ekta toh koile manu para bana nohoi kena Isor para bana laga ekta howa para Isor para tahan la mon te chuile he badli howa laga dikhi pai etu para pratna ekta etu he rakhi dise tai la opor te, Isor, apuni tai ke jiwan lamba rakhi dibi, chor manu ke, aru tai eninka kam kura toh koile bhal nohoi koina jani kena ek din toh koile tai para kinika bia kam kurina berai ase, etu nishina Isor laga kam toh koile badli kurina bishi dangor testimony di kena bera laga hobole dibi koina he maiki moi jun para prayer etu ase, aru kiman manu moi la ghor te pratna kuribole aise, etu khan etu he share kurise de. Kile hoile tai khan ek din toh koile bhal manu hoi kena, Isor ke loi kena, Isor la kam kura, testimony di kena, etu para bishi manu laga life badli hobo koina biswas ase. Etu karne chor kura manu para sai thakise koile bi, apuni moi laga saman, church laga saman chor kurise, church manu khan mon bikhaise, moikhan mon bikhaise hoile bi, moi jun laga side para eku nohoi, apuni maaf kuri dia tu ase de. Etu karne FIR bi dhala nai, hoile bi moi report dise kile koile moi la documents khan bana time te etu report laga NOC khan lage, etu karne moi thana te jai kena NOC khan loise, aru ATM card tu koile moi jai kena block kuri dise. Eninka ase, etu karne chor manu para sai thakile bi apuni laga life tu koile eninka he thakise koile ek din apuni etu prithibi chari kena ja time te alag dunia ekta atma laga dunia te ja time te apuni bishi dukh pabole ase. Etu karne etia aji para apuni laga mon bi change kurina bhal kam kuri try kuribi. Apuni kiman bia kam kurise etu badli kurina bhal kam kuribi de. Moi etu he kobole mon ase kile Isor ke lobi, Isor la morom tu alag bhal ase de. Etu para alag manu la eninka aru nakuribi. Aru viewers khan kiman jun ase, share kuribi. Chor manu ekta toh koile bhangai dibole, chor kuribole, morai dibole ahe. Etu nishina share kuribi. Apuni khan poisa toka thakia laga hoile bi, account hobi, ki ki hoile bi, bishi share kuribi koina moi etu he kobole mon jai ase. Aru moi next update te he modot kura khan laga para tak moi etu aru kuribole mon jai ase. Etu karne firstly etu moi apuna khan opor te eninka situation aise aru moi laga family aru maiki moi jun laga side para bi eku chor manu karne eku bia bhabana nohoile FIR di kena tai ke bisaribo lage, investigate kuribo lage, eku mon nai. Bishi manu para moi ke call kurina bi koise, moikhan para hoile bisari dibo toh, nohoile eku khobor suspect kura manu thakile bi kobi de, aru FIR dibi na moikhan modot kuribo. Eninka bishi manu para call kurise de. Moi etu khan ke bi bishi thanks ase, hoile bi koa nishina Mohan tai ke bisari kena, tai ke hudi kena, tai ke loi kena bi ki kuribo? Etu para Isor para he tai ke laga mon chol dibi, Isor para he tai la mon toh bali hobole dibi koina, etu he prarthana rakhibo, aru tai ke jiban lamba he rakhibi, tai laga mon bali noha tak jiban lamba rakhibi ena he prarthana kuri ase koina apuna khan opor te etu bi koi di ase, aru moi koa time te galti thakile maaf kuri dibi, hoile bi ki moi laga mon te ase, etu he koi ase, aru moi manu, etu manu suspect, etu ke kura laga ekko nai, kile moi laga living style, aru moi thakia laga, moi laga jiban, moi laga background hisab te moi manu ke against kura nohole manu moi laga against kura moi nahi, etu he bhabna kura, aru moi laga ghor te suku jula manu thakibo, moi laga mon te, moi laga bhabna te, moi laga suku te olop bi nai de. Aru etu manu hobo nisna ase, eneka he nai. Moi toh sob ke manu bishi manu ke moi biswas kura manu ekta ase, aru trust kura manu ekta ase. Kun dikhile bi eneka maiki hobi, mota hobi, bacha bura sob ke moi suku, matha kala, chuli kala, theng boga hole moi etu manu moi biswas kura, moi laga mon hisab te moi eneka biswas kura manu ekta ase. Hoile bi ki happen hoise, bhal karne hobo. Etu karne aji la update apuna etu koi di ase. Next update te bishi aru bhal ekta ahibole ase. Etu karne aji la yate end kuri ase. So thank you and God bless you. See you in the next video. Bye bye.